Хәерле сәгатьтә кадерле балалар, ата-әсәйләр, олата-өләсәйләр, бишек йырдарын көйләүсе моңлы йәндәр һәм үз кулдары менән бишек эшләүсе осталар. Бер нисә ай дәвамында барган Бишек Асык Республика конкурсына үткән ел аҙағында йомғаҡ яһалды. 3 номинацияла финалға үтеүсе таланттарыбыҙ Башҡортостан дәүләт концерт залының ҙур сәхнәһендә лайыҡлы рәүештә үҙ урынын алды. Бишек Асык Республика конкурсының беренсе еңеүселәрен йәнә лә бер тапҡыр ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Әйткәндәй, улар бөтәһе лә еңеүсе булды. Беренсе булыуы еңел түгел, яуаплылыҡ өҫтәй. Шулай итеп, конкурс тамамланды, еңеүселәр билдәләнде, әммә беҙ улар менән хушлашмайбыҙ. Ә Наҙлыҡай ҡыҙым менән һәр бер талант тураһында айырым тапшырыу эшләргә, үткәндәргә йәнә лә бер тапҡыр байҡау яһарға булдыҡ. Шулай бит, ҡыҙым? Назау! Йыры менән әүәҫәле ул. Башланыҡ. Конкурсҡа республикабыҙҙың бар тарафтарынан 105 ғариза ҡабул иттек. Башҡортостаныбыҙҙа иҫ киткес ижади ҡарашлы, йор телле, оҫта ҡуллы кешеләр йәшәгәненә тағы ла бер инандыҡ. Өлкән йәштәге инәйҙәрҙән алып, саҡ теле асылған бәләкәстәргә тиклем моңло бишек йырҙары менән ҡыуандырҙы. Ә бишек эшләүсе оҫталар үҙенсәлекле эштәре менән хайран ҡалдырҙы. Жюриға бәйгеселәрҙең иң талантлыларын һайлап алыу еңелдән булманы. Һәр береһе ҡабатланмаҫ моңға, һәләткә эйә. Мәртәбәле жюри бер фекергә килеп, 100-дән ашыу ҡатнашыусы араһынан 24 талантты финалға үткәрергә тигән ҡарар ҡабул итте. Беҙҙең ижади команда һәр финалист тураһында йылы, матур фильмдар төшөрҙө. Бәхетле ғаиләлә генә бәхетле балалар үҫә. Бишектәге бала бишкә төрләнә тиһәләр дә, баланың күңел бөтөнлөгө, киләсәктә ниндәй булып үҫеүе, хатта холҡо ла ғаилә мөхитенән тора. Иғтибарҙы ла, наҙҙы ла бала үҙенә һеңдереп үҫә. Киләсәктәге тормошона ла тап үткән ғаиләһендә нигеҙ һалына уға. Алсаҡ, матур күңелле, тәүфиҡле балалар тәрбиәләнгән бәхетле ғаиләләр арабыҙҙа бик күп. Өфө ҡалаһы Нуғай ауылында йәшәгән Һағынбаевтарҙың өлкән улы илгәҙәклеге менән хайран ҡалдырҙы. Байрас Һағынбаев, бала башҡарған бишек йыры номинацияһы еңеүсеһе. Байрас конкурста Муса Сиражи һүҙҙәренә Роза Сахауддинова ижад иткән «Йоҡларға» йыры менән ҡатнашты. Әйткәндәй, Байрас йырларға теле асылмаҫ борон уҡ өйрәнгән икән. Бына шундай бик талантлы егет ул. Байрас, Ғайсар икәү лә хисле, эмоциональ балалар. Бөтә нәмәне йөрәктәренә яҡын алып, күңелдәренә яҡын алып, шулай итеп үҫеп киләләр. Һәм мин уларҙы иркәләтергә тырышам. Ләкин ҡайһы ваҡытта әҙерәк ҡатылыҡ та кәрәк. Байрасҡа һәр ваҡыт ҡустыңды ҡара, һин ағай, тип уны кеселекле булырға өйрәтәбеҙ инде. Бәләкәйҙәргә кеселекле булып, шундай ҡараш тәрбиәләргә тырышабыҙ. Эльвира һәм Юнир Һағынбаевтарҙың татыу ғаиләһендә бөтәһе лә йыр-моңға тартыла. Бергәләп республика кимәлендә үткән төрлө бәйгеләрҙә ҡатнашып еңеү яулайҙар. Байрастың атаһы билдәле ҡурайсы, йырсы, әсәһе башҡорт теле уҡытыусыһы оҫта итеп шиғырҙар һөйләй. Байрас менән Ғайсар да ата-әсәһен гел һөйөндөрөп кенә тора. Байрас атаһы менән әсәһенең уң ҡулы, ҡустыһын ҡарарға, баҡсала эшләргә, йәшелсәләргә һыу һибешергә ярҙамлаша. Әйткәндәй, уларҙың ғаиләһе тураһында фильм төшөргән мәлдә Байрас атаһы менән Тамыр телеканалына арнап баҡсаларына груша ағасы ултыртты. Бер нисә йылдан Тамыр ағасы мул емеше менән ҡыуандырыр әле. Ә тағы ла Байрас менән Ғайсар ауылда йәшәгән олатай өләсәйҙәре, ҡартатайҙары, ҡартәсәйҙәре өсөн дә көтөп алынған оло ҡунаҡ. Бына шулай яратылып ҡына үҫә Һағынбаевтарҙың илгәҙәк улдары. Тағын бер дейҙе. Балаларына ошайтып, ҡурайҙа уйнарға, өйрәнергә тырышабыҙ. Автосервисҡа барғайным, бер ташландыҡ руль ята инде. Шуны алып ҡайттым да инде. Малайҙарға машина эшләп ултырттым. Күрше малай менән үҙебеҙҙең малайҙар рәхәтләнеп уйнайҙар. Байрас инде атай миңә шуны ҡаплап, ысын машинаһыма эшләп бир инде тип ялбара инде. Ярай, киләсәктә эшләп бирермен.
Тамыр телеканалында үткән сағыл фотосессия һәм өр-яңа аранжировкалы бишек йырдарын яздыру финалистларыбыз өсөн көтелмәгән матур бүләк булды. Әйткәндәй, бишек йырдарына аранжировкаларды иң шәп музыканттардан эшләттек. Фотостудияга иң текә талантлы фотографты сакырдык. Тәү күрешкәндә безне уялып кына каршы алган Байрас менән Гайсарды фотосессияла танырлык та түгел ине. Шундай ирәбе, кыю, тиктормас үзләре. Фотограф агайга кызыксындырган һорауларын яудырдылар гына. Фотограф та үз эшенең оттаһы. Шул арала малайлар белән танышып, уңышлы кадрдар эшләне. Тавыш студияһында йыр яздырганда ла Байрас олы кыланыс һәм горурлык менән колаксынды киеп йырланы. Али Бәленән. Иә, үзеңдекене. Еңел булды. Елларга үзләрен ятлагайным. Байрас да бик матур итеп, дәртле итеп йырланы. Бүгенге көндә иң ныгы һиңа нимә акчаны дип һорагайнык, миңа йыр яздыру акчаны тине. Гаилә менән йырлауы әлбиттә бик тулкынландыргыс һәм шул ук вакытта бик матур күренеш дип уйлыйм, чөнки һәркемгә эләкмәй ундай бәхет дип әйтергә була. Бишек асык республика конкурсының гала концерты үтһәле, шул мәлдәге хис-тойгылар, матур тәэсираттар һаман да күңелде йылыта. Гала концертты финалистларыбыз менән бергә олы тулкынлану менән көтеп алдык. Ни тиһәк тә, талантларыбызның күбеһе тәү тапкыр олы сәхнәгә аяк баса. Бәләкәй генә кызлар, малайдар каушап калмасмы, сәхнәдән куркмаҫтармы дигән уйдар да булманы түгел. Бишек дигән проект конкурс безне ысын мәгънәһендә зур дөньяга ишеттерде. Зәңгәр экрандарда күреп үзебезне куандык һәм әлбиттә һәргә тик уңыштар алга. Байрастың да олы сәхнәгә тәүге адымы ныклы булды. Тамсы ла каушаманы. Сөнки эргәһендә атайы менән әсәйе, кустыһы бар ине. Дүртәүләп сәхнәлә бишек йырын башкарган Хагынбаевтарга карап, матур башкорт гаиләләре бар ул. Бына бит күптәргә өлгө булырлык гаилә дип хокландык. Ата-әсәй косагында, олатай өләсәйдең фатихаһында үткән балаларның бүгенгеһе лә, киләсәге лә ышаныслы була. Рәхмәт, Байрас. Бәләкәй генә булһаң да, олы бәйгелә көс һынарга йөрәт иткәнең, һынатмаганың, егетлегең өсөн. Һин Бишек асык республика конкурсының еңеүсеһе. Бала башкарган бишек йыры номинациясының еңеүсеһе Байрас Хагынбаев бүләкләнә. Өфе калаһы Нугай авылы. Бишек йырында катнашып без күп кенә бишек йырдарын белдек, өйрәндек, эзләндек, йырлап каранык. Бишек зур дөньяга ишек дигәндә, бәлки ошо тапшырудан һуң безгә зур ишек асылыр, бәлки безнең улыбыз үзенә буласак профессияны хайлагандыр ошо конкурста катнашып. Үзенең киләсәген бәлки уйлап йөрөйдер дип тә уйлайбыз. Бәлки уның киләсәк юлы иҗат юлынан китер. Достар, бүгін біз һеҙҙең менән Бишек асык республика конкурсының бала башҡарған бишек йыры номинацияһы еңеүсеһе Байрас Хагынбаевтың тормошона йәнә лә бер байҡау яһаныҡ. Үфеләргә китәр ул
бәғерім, ғазизім ул бергенен, қуанысым, шатлығым, батырым хин енгенен, қуанысым, шатлығым, батырым хин енгенен. Йокла улам йом күдің, йом күдің йондығым, кисен тәмәс йоклағым, уйнап өтер күндігім, кисен тәмәс йоклағым, уйнап өтер күндігім. Бишек йыры бәпестерді йоклату өсөн генә түгел, ә уның фикерләү куәһен, иҗади хыялын үстерү өсөн дә бик файдалы. Шулай ук баланың һаулыгы, үҙен тотошы, кылыктары һәм холкы бәләкәстән ниндәй бишек йырын тыңлап үҫеүенә лә бәйле тиҙәр. Бишек йырҙарына онотолорға юл ҡуймайыҡ әсәйҙәр. Ә беҙ Наҙлыҡай ҡыҙы менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Күңел бишеген бергәләп бәүелтәйек, дуҫтар. Һау булығыҙ!